Eludis TV ve Gamer Arena ortak yayınındaki ilk programımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Gamer Arena'nın kurucu ortağı ve CEO'su Kerim Yılmaz. Aynı zamanda Gamer Arena'nın blockchain teknolojisinin başındaki isim Kerem Büker var. Aslında uzun süre boyunca devam edecek bir işbirliğinin ilk programı bu. Neler olacak bir onu anlatayım. Sonra size hemen geri döneceğim. Bundan sonra Gamer Arena'nın konularını içeren teknoloji, matchmaking, oyun ve birçok konuda konukların olduğu, aynı zamanda Gamer Arena'nın oyuncu kitlesinden kişilerin gelebildiği, çeşitli ödüllerin dağıtıldığı bir program serisi göreceksiniz. Dolayısıyla eğer ilginizi çekiyorsa bundan sonra hem kripto hem teknoloji bazlı birçok ve tabii ki oyun bazlı birçok şeyin kesişim kümesinde çok doğru bir yerdesiniz demektir. O zaman hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Nasıl gidiyor sizin için son zamanlarda hayat? Çünkü muhtemelen biraz yoğunlaştığını tahmin ediyorum son zamanlarda. Valla güzel, her şey yolunda. Evet, ciddi bir yoğunluk var. Hem seyahatler vardı bu ara. Bayrama denk geldi. Biraz aksilikler yaşadık geçen gün. Dubai serinde Dubai'ye gitmeye çalıştık Kerem'le. Uçağımız gitti. Dubai'ye kadar sonra geri döndü falan. Aksaklıklar dolu ama yoğun, güzel bir tempoda ilerliyoruz diyebiliriz. Dinledim. Gerçekten biraz tatsız bir seyahat olmuş ama umarım bundan sonraki seyahatlerinizin daha tatlı geçmesini dileyelim. Gamer Arena'yı, yani muhtemelen bu programa gelenler biraz bilinçli olarak gelmiştir ama Gamer Arena nedir aslında? Bunu bir anlatabilirsek çok iyi olur. Çünkü henüz yeteri kadar insanların kafasında oluşmamış olabilir konsept. Tabii ki. Aslında kısa bir özet geçeyim. Zaten detaylarında konuşacağız. Gamer Arena bir rekabetçi oyun platformu. Şu anda 550 bin kullanıcımızla birlikte aslında Türkiye'deki en büyük rekabetçi oyun platformuyuz diyebiliriz. Web sitemiz var, mobil uygulamamız var, kendi kripto paramız var ve aslında oyunculara mücadele edebilecekleri, e-spor karşılaşmalarının heyecanını evlerinden kendilerinin yaşayabildiği bir rekabetçi ortam sunuyoruz özetle diyebilirim. Peki o zaman yani şunu sorayım. İki farklı aslında ürün var ortada. Biri mobil olarak ve mobilin içinde kendi dizayn ettiğiniz oyunlarınız var ki çok tatlı arcade oyunlar. Hani benim gibi, ben 32 yaşındayım. Çocukluğu bilgisayarın başında geçip çeşitli arcade'imsi oyunları oynamış herkes için çok ilgi çekici olacak oyunlar. Aynı zamanda bir de PC tarafınız var. PC'deki matchmaking tarafı ise çok daha hepimizin bildiği, hani Counter Strike'ından PUBG'sine, PUBG Mobile'ine, Rocket League'ine, yani birçok oyun sayabilirim. Bir eşleştirme sistemi var. İkisi nasıl bir farklılığa sahip ve bu sizin içinizde nasıl işliyor? Tabii ki. Şöyle aslında biraz geçmişten anlatarak başlayayım. En başta biz bir web sitesi oluşturduk ve bu web sitesinde bahsettiğim popüler oyunlarda kullanıcıları mücadele ettirmeye başladık. Bunlar arasında en çok oynananlarda Clash Royale, PUBG, Kafa Topu, FIFA gibi aslında herkesin bildiği, sevdiği, oynadığı oyunlarda biz rekabetçi ortam sunmaya çalışıyoruz oyunculara. Ve yaklaşık 2020'nin Mayıs ayı gibi başlamıştık. Yani 4. senemize geldik şu anda. Ve aslında orada biraz daha markalarla işbirlikleri yapmaya başladık. Web sitesinde markaları platforma entegre edip hem oyunculara sunduğumuz ödülleri arttırıyoruz. Mesela telefon ödüllü turnuvalar yapıyoruz. Başka markaların ürünlerinin ödüllerini veriyoruz. Birçok farklı markayla turnuvalar gerçekleştirmeye başladık. Örnek olarak Samsung'la bir turnuva yaptık daha önce. Xiaomi ile bir turnuva yaptık. Farklı oyun stüdyolarıyla büyük işbirlikleri ve turnuvalar gerçekleştirdik. Web sitesi yani popüler oyunlarda kullanıcıların mücadele edebilecekleri yerdi. Ardından dedik ki yani bu popüler oyunlarla mücadele ediyorlar ama kullanıcıların arada bir entegrasyon yok. Sonuçta oyunu FIFA'ya gidip bizim platformumuzdan oynamıyorlar. O yüzden oyunculara daha iyi bir oyuncu deneyimi, daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunmak için kendi oyunlarımızı yapıp bir uygulama içerisine entegre edebilir miyiz bunları dedik. Ve ardından mobil uygulamayı geliştirmeye başladık. Yaklaşık 1,5 sene önce ilk böyle fikir aşamasından başlangıç oldu. Ve şu anda aslında geldiğimiz noktada 3 ay önce uygulamayı çıkarttık. İçerisinde şu anda 16 tane oyun var. Ve bu 16 oyun içeride aslında stream ediliyorlar, yayınlanıyorlar yani. Sizin bir telefonunuza bu 16 oyunu indirmeniz gerekmiyor. Çünkü şunu biliyoruz. Oyuncuların telefonlarına yer olmuyor ve bir oyun indirmek için, bir uygulama indirmek için yer açmaları gerekiyor.
O yüzden aslında biraz daha teknolojik olarak kendimizi zorladık ve bir teknoloji geliştirdik. Oyunları tamamen Amazon serverlarından stream ediyoruz. Kullanıcı 3-4 saniye içerisinde 5 MB gibi bir download yaparak oyunu açabiliyor. Ve bir kere indirdiğinde zaten oyun yüklenmiş oluyor aslında telefonuna bir kısmı. Ve çok rahat şekilde oynayabiliyor ondan sonrasını. Şu anda biraz daha mobil uygulama fokuslu ilerliyoruz. Globalde de çünkü mobil uygulamamızı büyütmeye başladık. İki fark bu diyebilirim. Aslında bir de üçüncü bir ürünümüz var. GoToken tarafı. GoToken başlı başına bir ürün değil ama bu uygulamaların içerisinde aslında web sitesi ve uygulamanın içerisinde bir para birimi olarak yer alınıyor. Zaten detaylarını daha Kerem anlatır blockchain tarafına konuşacağımız zaman. Onu biraz daha konuşuruz çünkü ben de yani o zaten aslında bambaşka bir nokta. Oyunlara girebilmek için bile bir araç olarak bahsettiğimiz aslında bir utility token. Oraya birazdan kesinlikle sana sözü bırakacağım ama şeyi sormak istiyorum. Matchmaking sisteminiz nedir? Yani bildiğimiz standart MMR üzerinden mi gidiyor yoksa birbiriyle herhangi bir şekilde anlaşan, ortak bir şekilde buluşan herhangi iki oyuncu birbiriyle rekabet etmek istiyorum derse rekabet edebiliyor mu? Tabii ki. İki uygulama için ayrı cevap vereceğim. Yani web sitesi ve uygulama için. Web sitesinde şöyle işliyor. Aslında herkes birbiriyle oynamaya açık. Ama kullanıcılar birbirlerinin oyunun içerisindeki renklerini de görebiliyorlar. Yani ben CS'de Platsam onu görüp ona göre rakip seçebiliyorum aslında baktığımda. Globalle eşleşmek istemeyebilirsin evet, yani. Kesinlikle istemezsin. Çünkü üzülürsün işin sonunda. Tatsız yani. şeyler Kesinlikle. yaşanır. Aynen öyle. İyi bir kullanıcı deneyimi için lazım yani. Turnuvalarda da o yüzden farklı seviyeleri aslında farklı turnuvalar açıyoruz. Mobil uygulamamızda direkt içeride bir ranking sistemi var. Oyun oynamaya başladığınızda direkt bronzdan başlıyorsunuz. İlk bir yerleştirme maçı ardından. Klasik Silver, Gold, Platinum ve Gladiator aslında. Gamer Arena olduğumuz için max ulaşılabilen yer Gladiator oluyor. Ve eğer siz Silver'sanız bir alt veya bir üst kümeyle eşleşebiliyorsunuz. Diğer kümelerle eşleşmenizin imkanı yok. Ve bütün düellolarda, birebir mücadelelerde onlarla birlikte eşleşiyorsunuz. Ve mobil uygulamada şöyle güzel bir tarafı var. Web sitesinde eşleştiğinizde rakibinizle eşleşip sonra sözleşip oyuna giriyorsunuz. Ve yani aslında orada bir buluşma süreci de oluyor. Ama mobil uygulamamızda şöyle işliyor olay. Siz oyuna girdiğinizde kendiniz oyunu oynuyorsunuz, bir skor alıyorsunuz. Ardından arka arkaya 10 maçta oynayabilirsiniz. Bu 10 maç sıraya queue'ya giriyor aslında. Sonra başka sizle benzer renkteki, seviyedeki biri oynadığında maçlarınız eşleştiriliyor. Kim daha fazla skor yaptıysa o kazanmış oluyor. Ve bu aslında müthiş düzenli olarak istediğiniz kadar mücadele edebilmenizi sağlıyor anlık olarak. Bu zaten hani oyun için rekabet etmek için queue'ya girmek herhalde bir oyuncunun hayatında en nefret ettiği şeydir. Evet. Ve en boşa geçen zamandır. O boşa geçen zamanı yok etmişsiniz ki bu muhteşem. Bu arada aslında oyunların konsepti de özellikle mobiller için söylüyorum. 3 dakikada ya da 2 dakikada biten ve turn based aslında. Yani turn based demeyeceğim, yanlış olacak. O 3 dakika bittiğinde erişebildiğim maksimum skor aslında speedrun şeklinde işleyen oyunlar ve çok güzel bir zaman değerlendirme aktivitesi. Yani hani bir kafa dağıtman gerekiyor veya belki sadece onunla da zaman ayırabilirsin ama çok rahatlıkla oyuncunun zevk alabileceği bir zaman aralığına ve sisteme sıkıştırılmış. O çok belli. Peki bu oyun deneyimi kullanıcıya ne sunuyor? Aslında onu sormak istiyorum. Tabii ki. Bu oyun deneyiminin aslında temelde sunduğu şey para veya ödül kazanmak baktığımızda. Çünkü rekabetçi bir ortam, başkalarıyla mücadele ediyorsunuz ve bu rekabetin karşılığında ya GoToken kazanabiliyorsunuz ya gerçekten GA Coin kazanabiliyorsunuz ve onu Papara hesabınızda paraya dönüştürebiliyorsunuz. Veya markaları entegre ettiğimizde telefon, o markanın başka bir ürünü gibi bilgisayar ve benzeri ürünler kazanabiliyorsunuz. Aslında bir temelde rekabet edip kazanmayı sunuyoruz biz kullanıcılara. Ama tabii ki aslında bu ödül bir noktası sadece işin hedeflerden biri. Ama o hedefe giden yolculuk beni aslında daha çok bu işi yapmaya iten şeydi. Çünkü hepimiz artık Twitch izliyoruz, YouTube izliyoruz ve e-spor mücadelelerini izliyoruz. Sen zaten çok işin içindesin. Ve onu izlemek gerçekten ayrı bir keyif ama içinde bulunmak, o mücadeleyi yaşamak o kadar profesyonel olmasa da burada da keyifli bir serüvene sebep oluyor aslında. O yüzden oyuncular o e-sporu evlerinin rahatında, yolda vesaire yaşatabiliyor olmak beni daha çok mutlu eden ve teşvik eden şeydi bu işe. Oyunlardan bahsettin. Güzel yorumunuz için teşekkür ederim ayrıca. Oyunlarda da aslında şunu sağlamaya çalıştık. İçeride 16 tane oyun var ve bu 16 oyunun yaklaşık 8-9 tane janraya bölünmüş durumda. O yüzden ben puzzle oyunu oynamayı seviyorsam kendime göre bir oyun bulabiliyorum. Aksiyon oyunu seviyorsam kendime göre bir oyun bulabiliyorum içeride.
biraz daha herkese hitap eden oyunları bulmaya çalıştık. İçeride geliştirme yaparken yani. Yani şu an adını hatırlamıyorum. Mesela Sudoku ile Tetris'in birleştiği bir oyun var aslında. Evet, G-Blocks. Aynen. Yani, Kerem'in favori oyunlarından. Yani gerçekten muhteşem çünkü hani aynı zamanda zekanı da zorlaman gerekiyor. Bir sonraki turda ben bunu nereye koyarsam hata yapmam, gelebilecek bir blok nasıl benim oyun sistemimi düzeltir diye. Hani aslında oyunun yani Gamer Arena platformu içinde, Gamer Arena içinde verdiğiniz oyunlar standart bir hani vasat oyunlar da değil, hani güzel bir deneyim sunuyorsunuz yani. O yüzden bence çok değerli. Peki PC ile mobil arasındaki farklar bu şekilde mi işlemeye devam edecek? Yani mesela PUBG mobil PC mobile gelebilir mi? Öyle bir soru var. Evet. Kazık soruyorum sanıyorum. Kerem cevaplamak istiyor galiba. Kerem'e bırakıyorum o yüzden bu soruyu. Yani şöyle, tabii Kerim'den biraz önce dinledik. 2020'lerden, 2019'lardan beri gelen bir serüvenden bahsediyoruz. Birkaç farklı üründen bahsediyoruz. İşte Türkiye'ye açıldık. Belki birazdan daha da bahsederiz. Token tarafından, blockchain'den bahsediyoruz. Biz yayılmayı hedefliyoruz. Bu yayılma sürecinde de farklı farklı ürünler geliştiriyoruz. Gerek büyük markalarla gerek oyunlarla çalışıyoruz. Bir yerde bunları bir araya toplamak, doğru kitleyle buluşturmak için bir araya toplamak ama iki alakasız şeyi de bir araya getirmemek önemli. Biz bunu, oyuncu kitlemiz çok geniş bir kitlemiz var. Oyunları denerken de kullandığımız bir tester kitle var. Doğal olarak yani bunları deneyimleyip aslında oyuncular nasıl istiyorlarsa tamamen komünite yani topluluğa sorarak onlarla birlikte ilerlemek istiyoruz. Topluluktan şunu yapabilir miyiz gibi şeyler geldiği anda çok hızlı hareket edebileceğimiz bir hem çalışma ortamımız hem de çalışma arkadaşlarımız mevcut. Gelecek planlarda bazı ürünleri bir araya getirmek var, evet. Hangileri olduğu bir sonraki programlara kalsın. Ama dediğim gibi böyle bir ortamda çalışıyoruz, böyle hedeflerle ilerliyoruz. Bir yerde baktığımızda da çok yani hem büyük hem sektörde bilinen markalarla çalışınca da bazı şeylere de ihtiyaç duyuyoruz. İhtiyaçlar da doğduktan sonra yeni ürünler geliştirmeye, var olan ürünleri de birleştirmeye devam edeceğiz diyebilirim. Peki şunu soracağım. Platformda yani mobilde değil PC uygulaması için baktığımda yani neredeyse her oyun var. Görmem gereken Counter Strike'tır, PUBG'dir, Rocket League'dir. Hani bunun Apex Legends'tır vesaire sürüp gidiyor. Tek bir oyunla şirketinin oyunlarını göremedim. O da Riot Games. Yani League of Legends'ta Valorant yoktu. Bu ben e-spor tarafını iyi bildiğimden soruyorum. Riot Games bazen enteresan kararlar vermeyi sever. Bu o tarz bir sebepten mi kaynaklanıyor? Yani evet. Topu sana atabiliyoruz değil mi burada? Evet, maalesef o Riot Games'in verdiği enteresan kararlardan biri de buydu. Biz yaklaşık 1-1,5 sene kadar LoL, Valorant, Wild Rift oynattık. Özellikle Valorant'ta çok ciddi bir komünitemiz vardı. İlk çıktığı zamanlarda yani ilk turnuvalarını düzenleyen biriydik aslında Türkiye'de. Hatırlıyorum. Ama maalesef Riot izin vermedi ve oyunlarımı lütfen kaldırın gibi bir ricada bulundular. Biz de yerine getirdik ricalarını. Ben de aslında e-sporda en çok izlemeyi sevdiğim oyun LoL'dür. O yüzden LoL en çok büyütmek istediğim yerlerden bir tanesiydi ama maalesef bu şekilde gelişti olaylar. Hayatta bazen her şey istediğin gibi olmuyor insanın maalesef. Evet. Peki şunu da sorayım. Aslında kitleniz illa çok genç olması gereken bir kitle de değil. Yani oyunlarınız içeriği ve sunabildiğiniz rekabet itibariyle bayağı belki hani 18 yaş sınırı varsa 18'den başlatarak 40-45-50'ye kadar bile gidebilecek bir rekabet var gibi görüyorum. Yanılmıyorum sanırım. Yok, doğrusun kesinlikle. Ya web sitemizde yaklaşık 18-25 yaş arası en büyük kitleyi oluşturuyordu. Biraz daha çünkü popüler oyunlar oynayan, bilgisayar, konsol oyunu oynayan. Mesela bazı oyunlarda daha üste çıkıyordu. Bu FIFA gibi oyunlarda. Kesin. Aynen, biraz daha konsol oyunu zaten. Büyüklerin de oynadı. Aynen, konsollarda biraz daha yükseliyordu. Ama özellikle mobil uygulamamızla birlikte biraz daha büyük yaştaki insanlara da, özellikle kadın kitlesine de daha çok hitap etmeye başladık. Mesela puzzle oyunlarımızda daha çok kadınlar oynuyorlar. O yüzden hani mobil uygulamayla birlikte çok daha fazla, evet, sen de seviyorsun G-Blocks'u, puzzle oyunlarımızı ama daha çok kadınlar oynuyor yani. Data ile konuşuyoruz, evet, sonuçta. Ama evet yani ürün yelpazesi, oyun yelpazesi genişledikçe daha büyük kitlelere de hitap etmeye başladık. Bu da bizi mutlu ediyor aslında.
Ya bu arada çok normal, hani muhtemelen herhalde ilk gamer'ların fikrini kurarken hiç beklemediğiniz bir o kitleydi diye tahmin ediyorum. Bu Evet. kadın ve belli bir yaş üstü diyelim, ama bu arada mesela benim de hayatımda en çok zevk aldığım oynamaktan oyunlardan biri Mayın Tarlası'dır. Halen telefonumda yüklü, yani aynı kafalarda olan bir oyun Evet. türü. O yüzden normal şeyi soracağım. Gelir modeliniz hem kendiniz hem de oyuncu tarafı için nasıl? Çünkü bazen riskli bir zemin olabilecek bir alan olduğu için bunu da açıklamak için gamerların gelir modeli nedir öğrenmek isterim. Tabii ki. Oyuncu tarafıyla başlayayım. Tabii. Oyuncular aslında platformda düellolara ve turnuvalara katılabiliyorlar. Bunlara katılırken bazılarında giriş ücreti ödüyorlar, bazılarında ödemiyorlar. Ve bunların ucunda hepsinin aslında ödüller oluyor. Bu ödülleri ya ilk 20'ye turnuvada girerek alabilirler, birebir karşılaşmalarda rakibini yenerek alabilirler. Hepsi ama mücadele bazlı aslında. Mobil uygulamamızda biraz daha işte reklam izleme, günlük giriş ödülleri gibi ya da arkadaşını davet et gibi farklı kazanabilecekleri modeller de var. Ama ana kazanabilecekleri ve ana iş modeli o rekabet aslında. Biz de bu rekabetten %10 komisyon alıyoruz aslında. Mobil uygulamamızda da web sitemizde de. Bizim hani kullanıcı tarafıyla ilişkimiz o komisyon tarafı, kullanıcının kazandığı öyle. Biz bir de işte son dönemde artık markaları da içeriye entegre ederek hem ödül havuzlarını arttırdık. Kullanıcılara aslında yani bedava katılabilecekleri ve daha büyük ödüller kazanabilecekleri içerikler sunmaya çalışıyoruz. Biz de tabii ki bunun karşılığında markadan da bir ücret alıyoruz. Aslında gelir modelimiz hem B2B hem B2C iki tarafa da hitap ediyor bu şekilde. Düzenli üretilebilir ve sürdürülebilir bir gelir var iki taraf için de. Bu arada bahsettiğin sistem de aslında çok çocukluğuma iniyorum. Hani okullarda ya da mahallede, parkta birbirimize taso oynardık. Birbirimizin tasolarını yenerdik, alırdık şeklinde. Hani isteyerek tercih ettiğin bir rekabet var. Kaybedersen elindekinden olacaksın token'dan. Evet. Aslında ideal, standart bir rekabet modeli. Onun anlaşılması için. Aslında şimdi de herhalde Kerem sana geliyorum. Çünkü uzun zamandır dikkat çeken bir GO token gerçeği var. Ve son zamanlarda da çok yükseldi diye biliyorum. Evet. Biraz açıklamak ister misin bunu? Tabii ki. Öncelikle neden token var tarafından başlayabiliriz herhalde. Biraz önce Kerim de bahsetti. Kullanıcılar Papara hesaplarına çekebiliyorlar. İşte Web3 platform kısmımız var. Mobil kısmımız var. Kitlemiz ilk önce Türkiye'de başladı. Tabii bu Türkiye ile sınırlı kalmadı. Yurt dışından oyuncular kayıt olmaya başladılar. Onlar için çeşitli çözümler ve çeşitli ürünler de geliştirmeye başladık. Bir yerde biz globalde yarışacaksak, artık bu ürünü bütün dünyaya tanıtacaksak ödeme tarafında blockchain hizmetlerinden yararlanmak istediğimizi fark ettik. Bu blockchain hizmetinden yararlanabilmek için de bir kripto parası çıkarttık. GAO, Utility Token aynı zamanda programın başında da söylediğimiz gibi. Amacımız ürünlerin her üründe bu token'ı kullanabilmek, kullandırtmak. Kullanıcılara sadece Türkiye'den erişebilen kullanıcılar, evet siz şu an kredi kartınızla, banka kartınızla giriş yapabiliyorsunuz. Duellolara, turnuvalara katılabiliyorsunuz. Hatta bedava turnuvalara hiç para ödemeden de katılıp ürünleri veya para ödüllerini kazanabiliyorsunuz. Ama nasıl çıkmak istiyorsunuz? Yani günün sonunda kazandığınız şeye nasıl dokunmak istiyorsunuz? Cevabı olarak biz bütün dünyaya bir ödeme hizmeti yapacaksak bunu blockchain ağı üstünden, blockchain sayesinde yapabiliriz diye düşündük. Mantıklı. Bu yüzden GAO Token'ı çıkardık. GAO Token 2 sene kadar önce çıktı. Ben de 2-2,5 senedir Gamer Arena'da çalışıyorum. Gamer Arena tarafındayım. Geçtiğimiz 3-4 ayda epey yükseldi. Yani 200-250x gibi bir yükseliş gerçekleşti. Bu da aslında mobil application'ımızın çıkmasıyla ben bağdaştırıyorum bunu. Dünyada çok büyük firmalar, çok büyük oyun firmalarının da Web3 oyun, birazdan da belki açarız ama kripto alanında çok büyük adımları vardı. Bu adımlara biz geri kalır mıyız dedik ve Web3 tarafında bir oyun olması gerekiyorsa bence böyle olmalı diyerek ortaya bir ürün çıkardık. Global taraftan çokça sevildi. Kripto camiasının bilinen insanları tarafından, oyun tarafında olanlar tarafından da çokça sevildi. Videolar çekildi, komüniteye, topluluklara bildirildi.
bir ses getirdi. Bu ses doğal olarak yeni kitlelere ulaştı. Yeni kitleler oyuncu diğer arkadaşlarını çağırdılar. Bazı influencerlar bizi keşfedip bizle çalışmak istediler. Onlar arkadaşlarına söylediler derken böyle bir furya başlamış oldu. Bizim için de iyi oldu. Çünkü bize sadece kripto tarafında değil, aynı zamanda oyun tarafından da bir kitle getirmiş oldu. Yani aslında ben belki de söylemek lazım. Fiyat tarafından konuşmayı hiç sevmem. 200-250x yapmak çok mutlu etti bizi. Finans, ekonomik, bir kripto bilmeyin. Bir şeyin değerini 200-250'ye katlaması demek çok önemli bir iştir. Yani hiçbir şey bilmenize gerek olmadan çözebileceğiniz bir gerçek bu. Tabii ki alan kripto tarafı olduğu için, kripto alan olduğu için de yatırım tavsiyesi de olmasın diye bazı şeylerden çekiniyoruz. Gerçekten yatırım tavsiyesi değil midir peki yani? Yatırım tavsiyesi değildir. Ben burada sunucuyum. Dolayısıyla benim burada bir sorumluluğum yok. O yüzden merak ediyorum, soruyorum. Bu arada her zaman için bu yani artık bu meme dönüşmüş bir espri olduğu için soruyorum. Yoksa hani legal olarak da bir sıkıntı çıkarabilir. O başka bir konu. Bir iki ekleme yapayım isterseniz Kerem'in de anlattıklarını aslında. Bu süreçte hani biz zaten bir teknoloji şirketiyiz. Baştan beri de buna göre hareket etmeye çalıştık. Hani oyunla başladık, bir web sitesi yaptık, mobil uygulama yaptık, oyunları oraya stream etmeye çalıştık. Hep hani teknolojiyi takip ederken blockchain de bizim aslında inandığımız yeni teknolojilerden bir tanesiydi. O yüzden Go Token'a da Kerem'in bahsettiği sebepler zaten bize bunu itti. Aynı zamanda şirket vizyonu olarak da teknolojiyi her zaman benimsedik. O yüzden de bir entegrasyon yapmıştık. Sonra da Go Token zaten hani şu anda mobil uygulamamızın bir yapı taşı, yani para birimi. Aynı zamanda bir de bu birkaç aylık süreçte bir AI tool'u çıkarttık. Aslında Go Token harcayarak kullanıyorsun. Bir Go Token'a 4 tane prompt hakkı alıp 4 tane girdi girip aslında bizim bir maskotumuz var, Red Panda. Kerem'in fikriydi. Yaklaşık 1-1,5 senedir söyleyip duruyordu. Sonunda canlıya aldık ve artık Red Panda'yı bayağı bir kullanıyoruz. Twitter'ımızda full görebilirsin yani. Şu anda da Go Token'ı harcayıp aslında yeni bir utility kattık ve bir Go Token'a 4 tane image üretebiliyorsun, resim üretebiliyorsun. Yani bu Red Panda üretebiliyorsun. Gelecekte yeni şeyler de gelecek. Farklı görseller üretme, belki oyun karakterleri üretme gibi teknolojiler de eklenecek. Aslında hani şunu da gösterdik biz piyasaya. Neden bu kadar yükseldik sorusunun sebeplerinden bir tanesi, gerçekten bir kripto paranın birçok kullanılabildiği yer sunuyoruz. Çoğun bunu sunmuyor aslında projelerin. O yüzden kullanıcılar gördüğünde bunlar zaten Web2 dünyasında varlarmış. Markalarla çalışıyorlar, kullanıcıları var, her şeyleri var. Bir de üzerine gerçekten utility tokenlarının utility'si var. Evet. Uygulama burada oyun oynayabiliyorum. AI tool'u var, kullanabiliyorum. Bu aslında biraz daha ses getirmesindeki etkenlerden biri oldu diyebilirim. O zaman aslında Web 3.0 gaming kısmına sonra gireyim sanıyorum. Soracağım, sonra bir sorum daha var. Şu an peki kitlenizin ne kadarı Türkiye'den, ne kadarı globalden? Yani özellikle mobil platform açıldıktan sonra daha ciddi bir globale çıkış oldu mu? Oldu. Şöyle, mobil uygulamaya kadar %98 oranında Türkiye'den kullanıcılarımız. Zaten yani yurt dışında da herhangi bir reklam veya bir iletişim çalışmamız yoktu. Mobil uygulamayla birlikte ufak yapmaya başlamıştık. Ama kripto ile birlikte aslında iyice, yani daha çok globalde hatta yaptık çalışmalarımızı. Hem paralı olan, organik olan birçoğu içerik de globalde döndü. O yüzden şu anda yavaş yavaş %99'luk kitle kayıyor diğer tarafa doğru. Şu an %95 civarlarına düştü yanlış değilsem. Tam en güncel dataya hakim değilim ama çünkü düzenli olarak şu anda yurt dışından indirme alıyoruz. Birçok bölgeden var. Asya, Amerika, Avrupa, yani her tarafa yayık durumda. Çünkü kriptoda biraz öyle yani. Sizin Twitter'ımıza bakıyoruz ya da Telegram'ımıza, komünitemize. Ya bir anda Arapça mesaj geliyor. İngilizce zaten ana dili olarak dönüyor. İspanyolca, Fransızca. Var. Evet. Aynen. Hindistan falan, her yerden kullanıcı geliyor. O yüzden bayağı karışık bir topluluğa doğru ilerliyoruz şu an aslında. Doğası gereği zaten decentralized olan bir iş gerçekten öyle oluyor yani. Evet. Aynen öyle. Peki aslında son sorum da şu. Oynadıkça kazanma vaadi aslında var bu işin içinde. Ama yeteri kadar da başarılı olamadı diğer oynadıkça kazanma vaadi veren birçok sistem. Sizin farkınız nedir bu açıdan? Kerem'e bırakayım ben bu soruyu. Şöyle, oynadıkça kazanabilmeleri için aslında bir havuz gerekiyor. Diğer batan, aslında hatta Ponzi olan diğer sistemlerin en büyük problemi
Şu. Ponzi. Evet, Ponzi. Zaten Ponzi. Bir önce gelen bir ilk gelenin parasıyla Fonluyor bir sonrakini fonlamaya çalıştıkları, her yerde tutan, her sektörde tutan ama günün birinde patlayan sistemler bunlar. Biz bundan uzak durduk. Bunu hatta challenge and earn dediğimiz bir sistemle cevap verdik. Detaylarına da gireriz. Bizim sistemimizin diğerlerinden ayıran en büyük fark, burada kurduğumuz sistem hem bizi hem oyuncuları hem de markayı koruyor. Yani bazı etkinlikler, marka sponsorluğu yaptığımız etkinlikler var. Markaların bize geldiği etkinliklerimiz oluyor. Burada evet, markalar fonluyor burayı. Bazı turnuvalarımız var. Turnuvalara herhangi bir ücret almadan oyuncuları içeride ağırlayabiliyoruz. Sonucunda telefon kazanıyorlar, tablet kazanıyorlar, bilgisayar kazanıyorlar ve benzeri şeyler oluyor. Mobil tarafta challenge and earn dediğimiz şeyde de kullanıcılar içeri gelip kazandıkları, gerek günlük ödüller olsun, gerek denedikleri oyunlardan kazandıkları GAU'lar olsun Web3 tarafında, istedikleri gibi harcayabiliyorlar. Burada herhangi bir zorlama, herhangi bir yaptırım gibi bir şey de yok. Kullanıcılara bütün oyunlarımızı denetiyoruz. Denemeleri karşılığında ödüllendiriyoruz ve ödüllendirdiğimiz GAU'ları da kendi istedikleri, kendi iyi oldukları oyunlarda oynamaları için bir ortam sağlıyoruz. Tamamen skill based diye geçiyor. Yani yetenek üstüne kurulu. Doğal olarak kullanıcılar bizim ürettiğimiz oyunlarda hangi oyunda daha yeteneklilerse veya hangi oyunda daha yüksek skor yapabiliyorlarsa onlar da sürekli oynayarak aslında GAU'larını katlayabiliyorlar. Öyle diyelim, yani GAU'larını arttırabiliyorlar. Popüler oyun kısmında da aslında birçok bildiğimiz popüler oyunun da bizde olmasının sebebi bu. Yine kendi iyi oldukları oyunları bulabilmeleri için bir ortam sağladık onlara. Farkımız bu diyebilirim. Şöyle bir aslında kısa bir özetlemek gerekirse, hani daha kısa özeti, çok net özeti hatta şu diyebiliriz. Play to Earn diyor ki biz oynadıkça kazandırıyoruz. Ama şunu biliyoruz ki herkesin kazandığı bir ortam olamaz. Biz diyoruz ki meydan oku ve kazan. Yani sen aslında birine meydan okuyorsun, iyi olan kazanıyor. Yani benzer seviyedeki insanları eşleştiriyoruz. Ama sonuçta yine de sen kötüysen kendi seviyendeki insanlar arasında da sen kazanamazsın, özür dileriz. Yani iyisen 1-0 ekonomi sonuçta, biri kazanırken biri kaybedebilir. Biz bunu söylüyoruz Zero farklı sum olarak. game diyoruz aslında. Aynen öyle. Yani herkesin kazandığı bir sistem değildir. Muhtemelen patlayacaktır bir noktada. Evet. O zaman bu programın sonuna geldik diyelim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak? Yani güzel bir seri olacak diye düşünüyoruz. Ben ilk konuğu oldum. Evet. Bundan sonra siz Kerem'le birlikte devam edeceksiniz. Ben de tabii buralarda olacağım, izliyor olacağım. Çok keyifliydi. Teşekkür ederiz. İyi ki geldin. Kerem'le biz bundan sonra burayı alıp yürütüyoruz zaten. İlk programımızda konuğumuz Kerim Yılmaz'dı. Bundan sonra da tekrar devam edeceğiz. Hem Eludis TV ekranlarında hem Gamer Arena ekranlarında birlikte olacağız. Gelecek haftalarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.